dekat ke Shah Alam eh? Ah saya dekat Shah Alam. Saya di Puncak Alam. Oh, right. so, ah itulah dah dah datang kerja macam biasa eh. Duduk pejabat ah kan? kalau duduk rumah kacau. <laughs> ah, saya kat pejabat ni dah, dah dah masuk daripada minggu lepas kan. So ah. dalam yang fasa ketiga tu kan. So dah boleh ah. masuk. So lah. Cik Alam dia kadang ada yang rotation lagi dia tak Oh okey. Sebab dia dah boleh masuk dah 80% hmm. Oh dekat Cik Alam 80% dah dah ni eh? ah, ha, Dah boleh ha. Uh, student dia orang ada yang dah dah start ni ada yang kata register nanti 15 ke 16 yang student baru. Ah, ha, betul betul. Ha. Baik. Tapi uh, kita masih pakai mix mode ataupun offline dah dekat Chalam. Um, hybrid. Hybrid Jadi, lah. Ada hybrid. Uh, lah. Ada half-half lah. Ikut kepada keperluan apa fakulti dan kampus masing-masing lah. and Morning, prof. Morning. Hi. Hi. Yeah, I'm looking forward for this webinar. Thank you so much. Okay. Prof say good. Alhamdulillah, say Good, very good. All right. Okay. We are very busy here in Samarahan. It's about um smodabuka SDR and all that. So back to normal life. Still very, um, what do you call that? Uh, Ada juga takut lah nih. Uh, takut but at the same time you were so excited, right? I'm <laughs> um, not really because oh. numb for like two years hmm. and then macam all this while well, beli barang pun tapau and all that. So <laughs> um, now you have to get your apa, your normal life back. So, so <laughs> sometimes yeah. need sometime for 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 adaptation and whatnot. So. Yeah. maybe so I to do, yeah I need to do a lot of assessment as well <laughs> yeah. <laughs> yeah, right. okay okay <clears throat> thank you all right <laughs> Lagi minute lebih Okay, uh, shall we begin? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam sejahtera Salam satu UITM, selamat datang diucapkan kepada para peserta Juga yang dialu-alukan penceramah kita pada hari ini Profesor Media Technologies, Dr Syamsul Nur Azlan Muhammad Pengarah bahagian Pentaksiran dan Penilaian Akademik Or Director of Academic Assessment and Evaluation Division dan seterusnya, para pensyarah serta peserta webinar yang dihormati sekalian. Bagi memberkati program webinar pada pagi ini, kita mulakan dengan bacaan Umul Kitab Al-Fatihah. Terima kasih. Amin ya rabbal alamin dan semoga webinar kita berjalan lancar pada hari ini. Ladies and gentlemen, welcome to the CIDL UiTM webinar series organized by the collaborative group of UiDL. Dr. Muhammad Syaril Ishaq here from UiTM Puncak Alam, moderator for today's webinar. We had listened and gathered various knowledge and information from the previous day's webinar Discussing various technologies and methods to strengthen and improve our ODL in this challenging pandemic. Today is our fourth day of the CG webinar series, Embracing ODL 4.0. And we bring an exciting topic on ODL 4.0 holistic assessment by our invited and experienced speaker with us. Now, a brief introduction of our speaker. Uh, Associate Professor, Technologist, Dr Nur Azlan Mohamad, is PhD holder in Education ICT and Sos from UKM. He is a member of Mobile Learning Association of Malaysia since 2013. He had received a lot of recognitions in various areas and among them are Anugerah Kecemerlangan Penyelidikan 2019 and Anugerah Akademik Pengajaran Kelompok Sains Sosial dan Kemanusiaan in year 2020. Before we begin, as a reminder to all participants, you may post your questions in the chat box for both Webex and YouTube platforms if you have any questions. At the end of the session, we will share and discuss selected questions with our speakers. Please welcome Associate Professor Teknologis Dr. Shamsul Azlan Muhammad. Alright. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Very good morning. Uh, salam sejahtera uh, kepada semua uh, warga akademik eh uh, baik uh, profesor-profesor Madia, doktor tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Alhamdulillah Um, today is your fourth day for apa? CIDL program, Alhamdulillah. And sebenarnya saya mengikuti program CIDL daripada hari pertama lagi, uh, on off on off. Um, but um, semalam quite interesting juga topik because of uh, uh, you are sharing about the best practices uh, from Dr Mah Buyin and then uh, TS Yawi Hayati. And also I listen uh, on uh, Dr Suhaila And the other one is PM Anis, alright. So, uh, I think that uh, four of them is the winner of uh, Anugerah uh, Anugrah Academic University recently. Young young, young, I, think that I want to co uh, congratulate uh, to them because of um, it, it was a very tremendous job. Because of um, the recognition is not only because of. um yeah, achievement but the process of uh, implementing teaching and learning to making sure that at the end of the day the student will benefit uh, from their teaching and learning so i think that is a, is a, is a very great um sharing dan pada masa yang sama juga saya mengikuti juga sharing-sharing pada hari-hari yang lain alhamdulillah and today is odl 4.0 holistic assessment um i think that uh, dr syaril um most of the participant with us uh, last week three days apa secara berturus-turusan kan so um, i think that we are already discussed a lot about assessment uh, yeah. but again for today sharing um, i think that is good for us to focus on um certain part um i think that i do. Um, I think that uh, we need to internalize what is actually happen at our university and how does uh, and how can we drive uh, this initiative to make sure that the holistic assessment is not only Uh, in the implementations of uh, teaching, learning, and assessment, but also looking at the bigger picture on how we can um, measure holistically uh, in the perspective of how does the UITM provide the, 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 the good ecosystem. So I think that these are the things yang saya cuba nak to pada hari ini. And I hope that, uh, and uh, most of the content is actually the summary uh, from the previous uh, second virtual town hall. Uh, attend by uh, our warga UiTM dan juga pada masa yang sama juga i try to conclude everything uh, by uh, today and insyaallah kita akan cuba dapatkan respon daripada rakan-rakan kita yang bukan berada di uh, YouTube ataupun begitu juga yang berada di webbag so i hope that it can be a two -way interact, uh, interactions and um, i think that i will i, I will welcome uh, questions kalau boleh jawab insyaAllah saya cuba jawab Dr. Syaril Kalau tak boleh jawab baik, baik. Uh, InsyaAllah later sooner, nanti kita akan cuba jawab lah insyaAllah uh, Insya Allah. Okay jadi um, I think that let me to share my slide presentation for today Alright Um, I think that we are dalam kesibukan kita nak apa nak berkuliah pada minggu hadapan. So, Um, terima kasih kepada pesara-pesara yang uh, committed untuk attend uh, This webinar And Saya yakin um, The preparation uh, Is there And I think that Most of us uh, Preparing the best for our students Dan saya yakin we are getting more mature enough To handle uh, this situation because of this is our fault ODL Jadi insya Allah Um all right so these are the content for today uh, holistic assessment so what do we mean by the holistic assessment but i try to get uh, the idea of what means the, the holistic assessment by looking at um, our second virtual town hall because we are focused on the better tomorrow augmenting your assessments and evaluation ecosystem so um, i think that the ecosystem must be very supportive uh, we need also to understand what are the principles or what the underlying uh, principles uh, allow us to, to make sure that the initiative for holistic assessments can be happen at uitm? and as always, um, i always uh, keep saying this. all right, assessment is the gatekeeper of the graduate competency and the quality and the university quality assurance. so whether you like it or not, we have to admit at the end of the day, you're going through all the 14 weeks. A learning journey, and and you teach your students fourteen weeks, but at the end of the day, the assessment become uh, what we call the indicator whether the student is uh, succeed or not, whether the student achieved the learning outcome or not, whether the students are really portraying what the intentions of the course. So that that's the reason why, when the assessment going wrong, absolutely the the teaching and learning also going wrong, and the quality is not there so we hope that uh, along the line sepanjang we are talking about the teaching how can we improve our teaching and learning how can we provide the best quality of teaching but we don't forget about how to provide the student with the best quality of assessment so because of what because of at the end of the day the assessment become the indicator whether the student is good or not all right so We're looking at the webinar content, so um, I divided into uh, three parts. Okay, the part number one: holistic ecosystems. So I think that um, previously, I think that um, setahun Lapas, I I I, much, I talk a lot about how can we prepare our assessment. Uh, how what is the best technique? What is the best method? What is the best strategy to ensure that uh, the teachers, uh, the lecturers. Can design their assessment appropriately, and at the end of the day, um, the the students and uh, the lecturers will benefit through the assessment. But um, this time around, I try to focus on the holistic assessment in which how can we embed the models of adapt, alright, and also uh, how can we restructure and remapping our vision and purpose to make sure that at the end of the day when we're designing our curriculum we understand the reason why we need to measure this right so this is very important because of i know currently we are too busy with uh, curriculum review curriculum developments and also uh, we are doing a lot of exercise uh, at towards academic processes but I think that is good for us as academicians not only looking at the micro level but also to understand on the macro level what is actually the, the intentions of the university to having all of this all right kadang-kadang uh, masalah kita adalah uh, we know to do things but somehow or other we can't really relate the things with what we are doing now jadi apa yang berlaku pada kita adalah kita buat je lah Kan kita buat sahaja but sadly kita tak tahu kenapa kita kena buat so i think that um the the part number one is to um do some kind of adjustment ataupun do some kind of rethinking on how can we relate um uh, all of uh, the important initiative and at the end of the day bila kita buat kerja di peringkat mikro we understand better. Alright so there are there are less of argument. I think I hope that the argument can be happen if we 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 open for the academic discourse, then it is going to be okay. But the if the argument happen if you are talking about templates if you are talking about um uh, something that very um unnecessary I think that we should avoid this. But uh we, you need, you need to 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 agree with me dr Shari, it's, yeah. it, it can be happen but how can we reduce this thing because of i think that the most important part to understand the reason why behind and what are the logic and and how can we relate with our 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 work working uh, with our uh, responsibility as a lecturers. that's the part number 1 okay Absolutely. uh the part number 2 i was talking about the holistic assessment 11 tips preparing audio assessment so Of at the end of the day, um, everything to, need to be in place and how we as a academician looking at the assessment is not only uh, okay. kata apa, uh, habis semester ni semester depan buat lagi, semester depan habislah. semester depan buat lagi. So dia tak boleh begitu. So because of what? Because of when we talk about teaching, learning and assessment, uh, it's all about on how we improve Our uh, teaching approach, our assessment approach, and also our strategy, and we need to make it our teaching, learning, and assessment is sustainable. Because of what? Because of at the end of the day, you adalah pakar rujuk. You lah adalah orang yang akan sentiasa dirujuk oleh mungkin pesara-pesara baru ataupun orang-orang um, yang memerlukan uh, kepakaran you. Jadi, uh, we need to become a true expert. Not only the true expert on the content itself, but also Insyaallah, I think that we can be expert in our teaching uh, uh, in our teaching area and also in our assessment area. Um, uh, no doubt, uh, bila kita bercerita tentang um, expert, it's not necessarily you need to have um, education certificate to become an expert. You can become an expert in your area. Plus minus, you have a little knowledge on um on kata apa on on pedagogy part sedikit ada assessment sedikit and what we ha what what happened to us now benda-benda itulah yang sedang berlaku and i think that the ILD provide us a lot of training and we should benefit from the training um kalau kalau kata you are not competent enough i think that you I think no need to worry because of the IAD provide us lots of training. Whether uh, it's a physical training, whether it's an online training, and even CIDL, BBPA, and a lot of unit and division provide the training. So I, I think that in terms of getting all the training, um, bukanlah sesukar dahulu. Kan, kalau dulu kalau kita nak pergi training, semuanya ada, orang kata apa, ada, ada limited seat. But currently nak pergi training, don't worry. Then you book up YouTube, you will get all the content. You book up the webback, also, you can get the content just a matter of whether you are engaging or not. So, that's the part number two. Uh, the part number three, what next? All right, so we are too busy talking about the MQF 2.0, we are too busy talking about the 17 SDG. So, what next? So, these are the, the three parts that I want to um, discuss for today, and inshallah, I hope uh, I can get respond response from WebEx and also um, YouTube. Okay okay then so holistic ecosystem so I think that the reason why we need to uh, look at the holistic ecosystem because of we are currently uh, promoting and also discussing about embedding adapt models in our teaching learning and assessment and we are looking this um, seriously because of this is the framework that has been proposed. to make sure that Uh, we can achieve our uh, university education objective to achieve our vision and mission of the university. And also, um, we want to make sure that uh, the education 4.0 is succeed. Alright, jadi itu yang kita nak lihat sebenarnya. Alright, dan um, that's the reason why um, to embedding adapt model, so we need to look at four points. Okay. Point number one, how us as a lecturers, as a educators, as a teachers, reflecting national education philosophy, understand um, the Malaysia Education Blueprint Higher Education 2015 and 2025, and also know the directions of the future curriculum and internalize the education 4.0 at UITM. I think that these are the most important document that we need to really understand with because of what because of this document is very aligned with what we are doing with, with what, uh, what what are we doing now. So, uh, the national education philosophy that focus on uh, the, graduate, the, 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 the holistic individual. Kita ada Malaysia Education Group that talking about how can we strategize our education systems and what are the initiative need to be um, drive uh, together and also we have the education 5.0 that making a very clear road map apa yang kita nak dalam um, bila kita bercerita tentang um, UITM in the perspective of curriculum in the perspective of delivery in the perspective of uh, many more uh, dan i think that these are the things yang kita kena faham dahulu and because of what? because of embedding adab models With uh, reflecting with all this important document at the end of the day apa yang kita nak adalah uh, to produce a human a individual who are intellectual spiritual emotional and physical balance and harmonious based on the firm belief in the vision of god itu je yang kita nak kan kita nak meletakkan individu tu yang pertamanya meletakkan tuhan itu di tangga yang teratas pada masa yang sama juga meletakkan juga keupayaan intelektualnya, spiritualnya, emotionalnya, physical balance sebagai seorang manusia. Jadi, um, but again, susah ke nak nak nak, nak, nak membangunkan seorang manusia ni. Sukarlah tuan-tuan dan perempuan because of we need to ensure that the potential need to be unleashed. Right? So to unleash the potential, we need to have a, a very good uh, on kata apa? Uh, um, a blueprint to make sure that we can uh, produce a good uh, graduate not a good individual, and how can we internalize um, the mapping of Malaysia, uh, educational uh, university educational objective? Yang I think that um, kalau kita lihat Prof uh, Dr Suhaimi uh, when he talked about the impact of SDG uh, tools, he mentions about the university educational objective. And how does the model of ADAP and MPF 2.0 can be uh, put together? And, and also we do the same. Uh, we do uh, uh, what we call kita kata kita melakukannya secara uh, bersama. And point number four, um, saya suka guna perkataan ini ABC hmm. assessment beyond classroom. So your assessment should. beyond classroom abc not as a simple abc not as a simple as abc but the assessment beyond classroom so what is means beyond classroom right so these are the things young kita and I, I i think that i do believe that most of the lecturers now this they, they did a lot because of they are they are start to collaborate with their partners they are, they start to collaborate with their their, their friends they start uh, to collaborate with uh, other parties to make sure that the assessment is not is not only uh, assessment a uh, routine assessment, but the assessment that really uh, let the student to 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 create their meaningful learning and also to enjoy uh, the moment when they uh, take the course. So, all right, and. To make sure all of this happen, then we need to restructuring and remapping mm. our vision, mission, and goal. Because of what? Because of uh, the restructuring, meaning that uh, we need to revisit and relook what we have now, and start to do a mapping to make sure that we <laughs> understand everything is actually is in line. Um, for your information, Dr. Sharil um, yeah. the reason why I focus on the restructuring and remapping because of um, bahagian pentaksiran and Pilan Academic has been established uh, February 2020-2021 and we do a lot of restructuring and remapping in terms of looking assessment and evaluation at UITM as a whole. So, when we did our restructuring, we revisiting all the key initiatives and also we start to look at what is the best policy that we should um, address? What is the best guideline? What is the best process and procedure to make sure that um, everything that we did is really aligned with the vision mission of UITM? All right, and and um, point number two when you have a very good policy guideline procedure and processes you need to make sure that your structure and governance must be good so that's the reason why uh, we do a lot of uh, restructurings. restructuring we do lot we we we, uh, we revisiting our governance uh, looking at uh, how can we uh, look at assessment evaluation more than normal exercise so we are start looking at how can we uh we start looking at our, our core business looking at the the developments of the assessment the management of the assessment and how can we monitor the assessment and to make sure that at the end of the day um, we can extend the potential of assessment and number three uh, we are looking at measuring graduate attributes and impact for the sustainable assessment framework so meaning that Semua orang tahu, um, kita buat uh, MKF 2.0, kita buat SDG, kita buat model of adab But at the end of the day, how can we make it Everything is sustainable And at the end of the day, we need to measure kan? yeah. Akhirnya kita memang kena ukur, because of what? Because of everything we put in the document, just a document But how do we want to prove it? Uh, everything that we did Is measurable, yeah. must be measurable Kalau tak boleh measure uh, bukanlah saya kata semua benda nak kena major but somehow rather everything that we uh, we plan need to be measure because of what? Because of we want to see the activity, we want to see the output and also the impact when we did every initiative. Alright, so what I'm trying to do here is to remap, okay, to remap. Because of what? Because of this remapping give us a clear picture what we did now here is is something that not alien for us hmm. bukanlah benda yang ang kata tu benda yang terlalu jauh ataupun uh, benda yang uh, sedikit berbeza dengan uh, apa yang kita dengar kadang-kadang kita selalu dengar benda yang macam bunyinya berbeza-beza tapi sebenarnya dia tidaklah berbeza dia yang tidaklah ketara just because of kita kadang-kadang kita bila kita mendapat maklumat tersebut biasanya kita dapat maklumat tersebut dalam bentuk fragmentize kan, kita dapat, uh, dia, kita dapat dia dalam bentuk packaging-packaging yang berbeza contohnya kalau I cerita pasal MKF 2.0 mungkin packaging dia A tapi when I talk about the model of ada packaging dia B but maybe I talking about this uh, SDG packaging dia C so how can you, we use the A, B, C combine together because of everything that we did is actually in line benda yang sama, alright, so that's the reason why we need to be very understand we need to revisit sebab tu saya kata daripada awal we need to understand what is the edu, national education philosophy is all about what is our UiTM vision mission and goal dan saya yakin tuan-tuan dan puan we always mentions UiTM vision and vision mission and goal ketika kita membuat program baru ataupun semakan curriculum but do we really internalize the meanings of our vision mission and goals kan jadi that, that's the that's the the second question alright and the third question here is kenapa saya sibuk-sibuk nak masukkan the Malaysia education blueprint because of in the Malaysia of education blueprint they has been mentioned from uh, from that initiative um the higher learning uh, provider need to develop and implement a cgp system that not only focus solely on the academic outcome but reflect the holistic and balanced mastery of knowledge and soft skill So there there are nothing difference yeah. kalau misalnya kata kalau saya letakkan ketiga-tiga vision ni kita letakkan dalam satu table tak ada apa satu perbezaan sebenarnya benda yang sama just a matter of we start to memperincikan perkara-perkara tersebut that's the reason why uh, saya cuba nak bawa tuan-tuan dan puan melihat kepada Perkara yang lebih sedikit tinggi iaitu How can we establish how, uh, our uh, university educational objective yang ada tiga ni dan saya, saya yakin mungkin sebahagian daripada kita dah pernah dengar dah okay. uh, University educational objective ada tiga um, statement yang dikongsikan di sini dan apa yang saya cuba lakukan adalah to remap dan sebenarnya, uh, this based on the courtesy of uh, Prof. Haimi dan juga dah dibentangkan dalam JKIKU Dan apa yang saya buat ialah just to remap everything in the one document supaya kita nampak bahawa This education uh, objective is able, kita boleh align kan dia dengan MQF cluster Dengan MQF 2.0, dengan model of ADAPT dan juga this SDG competency in which kita boleh buat ni secara bersekali Okay so maksudnya every time when we design our curriculum dia bukan tiga benda atau empat benda yang berbeza dia adalah benda yang sama just how can we respond and how can we highlight through our courses that's it. Kan macam mana kita nak highlight semua di dalam, dalam kita punya program that's it sebab tu saya kata kita kena faham apa yang kita buat jangan tengok semua benda secara orang kata apa fragmentize kita kena tengok secara holistic dan Barulah kita boleh faham apa sebenarnya yang dikehendaki di, di oleh Universiti kita Jadi apa yang saya cuba buat adalah The e, e, UEO satu, no. They are talking about the with the competition Includes knowledge, practical skills, attitude To meet the needs and changing of world Meaning that How can we measure this? Macam mana kita nak ukur yang ini? Kita kena ukur melalui program akademik kita lah Kita kena ukur melalui kursus kita And what other domain that we can measure. We can measure through knowledge. We can measure through cognitive. We can measure through practical skill. We can measure through numeracy skills. And how can we emulate <coughs> models of adab? Kita masukkan elemen situated and connected because of what? Because of the elements of knowledge, the cognitive, the practical, and numeracy is something that you need to use your thinking process. All right, you need to use your Problem solving, that's the reason why SDG is Kalau you tengok pada kelompok SDG tu It was very align dengan apa yang kita nak buat pada UEO pertama Alright, so how can we as the teachers Provide our student with a strict learning experience And try to connect them with a real problems Senang tak agak-agak kalau kita nak buat assessment lepas tu InsyaAllah senang tuan-tuan yeah. dan puan because of what Because of we already have everything in place Kan, okay? jadi bila kita nak buat assessment boleh tak kita fikirkan bahawa okay I, i okay better for me to use the situated learning experience I, i able to connect them with the real problems or oh, why don't why okay i akan gunakan sedikit element of sdg i gunakan anticipatory tak payah buat banyak-banyak kan we need to be very selective all right then then i think that it can be manageable yang begitu juga dengan ueo nombor 2 social capitals in the forms of citizen shared norms values and understanding that facilitate cooperation in community industry for nation building and development. Okay, kita letak pada cluster 3, 4, 5. Can we use all the soft skill? Yes, we can use all the soft skill. So, bila kita lihat kepada semua soft skill ni, dia sebenarnya adalah collaboration normative. Alright, collaboration normative. Jadi maksudnya kalau kita, kenapa kita kata competency you tengok all the skill set interpersonal communication digital leadership ethic semuanya melibatkan it's not it's not talk, it, it bukan bercerita tentang individu dia bercerita tentang orang yang berada di sekeliling kita those who are apa yang, yang berdekatan dengan kita those who are contribute to our uh, those uh, yang kita kata sebagai mungkin masyarakat mungkin society mungkin rakan dan sebagainya and the model our berada di situ and dia kata apa digest synthesize and create kan you need to digest you need to synthesize and you need to create so that's the reason why kata, uh, bila, bila, bila saya lihat semua dia bahawa uh, yes, we we have all the domains, we have the action verbs, we have the strategy. What we need to do now here is to translate in our program, in our courses. Kalau kita lihat pula kepada UEO nombor tiga, talent that will catalyze A social mobility in evaluating quality of life just focus on cluster number four personal entrepreneurial i think that this is very good point because of we talking about collaboration awareness then how can we reflect and we extend our value in, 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 in to, to, to understand the, the the ecosystems of our society maybe uh, maybe to understand better about, um, about the people's to understand better about um, even ourselves kan jadi that's the reason why um, apabila kita melihat kepada perkara yang berkaitan dengan holistic assessment ataupun holistic ecosystem we need to put everything in place to make sure that and apa kata apa kita boleh menjayakannya dengan, dengan menjayakannya dengan baik that's the reason why I kata we need to do some kind of constructive alignment because of ini yang kita lihat daripada perspektif assessment and evaluation We want to do the constructive alignment to make sure that bila kita buat, kita nampak semua benda yang kita buat adalah satu sebenarnya. That's the reason why bila bila bila, bila BBPA buat constructive alignment, uh, macam saya katakan tadi, we need to focus on the three part yang kita kata policy, structure and juga impact for the sustainable assessment. Kalau kita duduk balik tuan-tuan dan perempuan, kita baca balik buku Education 4.0 tu, kita cuba relate dengan apa yang kita ada sekarang ni, sebenarnya apa? Sebenarnya kita nak produce khalifah saja. Betul tak? Kan khalifah yang orang kata apa? Yang yang mengesakan Allah Subhanahuwataala ataupun yang mengesakan Tuhan mereka pada masa yang sama juga menjadi manusia yang baiklah di muka bumi ni. Kan jadi <tuh> itu saja. Tetapi untuk jadi, untuk sampai ke tahap itu, we need to have a very good orang kata apa? road map supaya pelajar-pelajar ini boleh menjadi insan yang sedemikian. Alright? Jadi uh, that's the reason why tuan-tuan dan perempuan as I mentioned before um, don't orang kata apa don't afraid with the terms kan so for me that better for you to understand dan bila kita faham barulah kita boleh tanya soalan-soalan yang orang kata apa yang bersifat uh, reflektif dan juga orang kata apa yang bersifat akademik kepada kepada sesiapa sahaja. Jadi that's the reason why tuan-tuan dan perempuan, don't worry. Kan you nak buat semakan curriculum. Go ahead. Tak ada masalah nak buat semakan kursus. Boleh tak ada masalah tapi kita kena faham kenapa kita kena buat. Saya bimbang tuan-tuan dan perempuan Um, when we start to produce the holistic assessment or alternative assessment, people start start asking me, doktor ada template tak? Uh, this is very, very worrying me lah kan. Memang memang saya risau lah alamat nak buat nak buat alternative <c Risky> assessment tanya saya template ah <canguzi> saya saya dah risaulah sebab bukan semua bukan semuanya pasal template kan sebab apa template <c> <c 1952> tu kadang-kadang kita buat kerana kita nak mudahkan cara nak mudahkan kerja apa yang kita nak buat adalah doktor boleh tak Kita kena discuss i hope that every time if we discuss about assessment and evaluation on how to produce a good one i hope that kita boleh discuss doktor boleh tak saya nak buat macam ni boleh tak saya nak gunakan yang ini can i propose this the idea. I need your, kita, kita, sebab tu saya kata holistic assessment, dia bukan bercerita tentang uh, I buat final examination, I buat assignment, no, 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 dia bukan pasal itu. It's all about how do we understand um, what is the best for our graduates, what is the best for our program, what is the best for our courses. Alright, so that's the reason why I try to emphasize on this one supaya kita nampak bahawa semua benda yang kita lakukan adalah benda yang very aligned. That's the reason why kalau kita tengok kepada the second virtual town hall BPPA, we we are focused so much on realigning every single uh, initiative to make sure that kita haraplah warga-warga uh, tak terasa terbeban kerana perkara yang kita lakukan ini adalah perkara yang yang sama. Alright? Okay. Then, how to create an impact ecosystem? Number one, As a lecturer as a program developer you need to understand your graduate attributes and profiling this is the first number to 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 design holistic assessment you need to understand your graduate holistically you kena paham graduan you secara keseluruhan i give you one example if you have a 15 program academic All 15 program akademik is unique. It cannot be the same. Sebab itu dah ada 15 program akademik. Kalau dia sama, kalau dia serupa, itu sebenarnya satu je program akademik. That's the reason why somehow or other kadang-kadang we fail to understand because of what? Because of saya kena buat. That's the reason why I have to do it. But you are not really looking at what is your graduate attribute. Kenapa saya kata graduate uh, attribute and profiling very important? Because of you will design their learning experience and you will provide a very dedicated teaching, learning and assessment to the students. Program A, Program B, Program C, totally different. Walaupun kadang-kadang you kata it's a sharing code, it's a sharing subject, no, it's totally different because of what? Because of the designation of the program is different. Sebab tu saya selalu kata bahawa I'm very very I'm mean, very particular bila orang hantar dokumen kat saya kan okay, kadang-kadang dokumennya hampir sama kan dia punya dokumen dia I, I, so saya kata uh, you are not understand your program kan okay? you are not understand your program sebab tuan-tuan dan puan-puan kenapa kita tidak boleh lakukan holistic assessment because our we fail to manage our graduate attributes and profiling we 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 don't understand about our students we don't understand about the skill set we don't understand the need of the program sebab itu tuan-tuan dan puan-puan because of that, kadang-kadang we are too much focus on the content, kita lupa benda ni Based on my experience um, Berada di UHEC 4 tahun I think that I have going through all of this 4 years Somehow or other, there are some of the faculty, they are very good, they are very know about dia Graduate attributes Dia tahu apa nak buat dengan graduate, but some of them Some kind of missing Tak tahu apa yang dia nak capai So saya katakan puan perempuan, the reason why kenapa kadang-kadang we cannot design a good course because of we are not clear with the needs of the program. Alright, so then the first number one as a lecturers we need to understand our graduate attributes and profiling. Alright, then you can address on the holistic assessment. Alright, number two, we need to, we need, we need, we need to, uh, we need to identify the gap and the skill. And the way to identify the gap and the skills by having formative and summative assessment. Ini pun tuan-tuan dan perempuan, ada yang ada berlaku kesal, apa yang kata apa, misconception. Ada juga rakan-rakan kita yang tak faham what is formative assessment, what is summative assessment. Nah, ini pun kadang-kadang membimbangkan saya juga. Kan? So, uh, because of what? Because of we need to understand these two terms. Formative assessment and summative assessment is, bukanlah saya kata two different thing but the purpose is different we need to understand the purpose kan kenapa uh, kenapa saya kata begini kerana apa we, we need to we need to we need to, uh, we, uh, we need uh, to we need uh, apa kita kita kena uh, lihat perkara ini dengan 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 yeah. dengan apa dengan serius kerana misconception ini telah menyebabkan pelajar-pelajar kita terbeban dengan pelbagai tugasan Alright. So, whether you want to help them ataupun you want to burden them. Ah itu, itu dua benda tu. Dua benda yang berbeza. Kadang-kadang kita rasa macam kita nak tolong. Oh, kita bagilah banyak-banyak banyak-banyak tapi sebenarnya kita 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 sedang bebankan dia. Pelajar ni pula bila dia bagi dia buat je lah, Kan? Dia buat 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 tapi somehow rather kita nak tengok yang mana? Kita nak tengok yang formative ke ni? Kita nak tengok yang summative. Sebab tu nanti saya akan bincangkan juga berkaitan dengan formative dan summative assessment ni supaya saya tak nak pencara-pesyarah tak faham. Ataupun tak boleh nak membezakan formative assessment dengan summative assessment ni. Sebab kedua-dua, kedua-duanya penting. Uh, cuma tinggal kita perlu bijak meletakkan formative assessment dan summative assessment ni di dalam keadaan yang betul lah. Alright. Dan yang ketiga adalah attainment and interventions. Alright. Attainment and intervention tak boleh tunggu buat laporan siasuaian. Kan attainment and intervention can be happen by by the time you conduct your teaching and learning. Maybe by week, maybe by, orang kata apa? Maybe orang kata apa? Setiap masa boleh berlaku uh, intervention. Setiap masa, kan tak payah nak tunggu sampai uh, you close uh, closing the loops dan baru nak buat intervention. Intervention can be happen all the time. You boleh buat intervention dekat program. You can do the intervention through your courses. But a lot of the lecturers, kena faham juga, the intervention juga boleh berlaku kepada diri kita juga, kan? Minggu ni masuk kelas tak bagus. Kita mengajar tak bagus, minggu depan kita akan buat bagus tak? Lah. Kita akan buat bagus. Kerana apa? Because of we notice that our performance on that particular week mungkin tak bagus and then we need to do the intervention to make sure that the next coming week kita jadi bagus. Begitu juga dengan pelajar. How about the support services? Kan? How about the support services? We need you to utilize the, all the support services kan? Kita ada macam-macam support services. We have the Pita Library. We have everything. We have the bahagian awal pelajar we have everything. We just need to word, Kita kena, kita, kita kena pandai gunakan saja. That's the reason why we need to understand the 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 ecosystem and how how does the ecosystem create an impact to make sure that kita boleh menjalankan tugas kita dengan baik. Um, saya cuba nak tengok satu soalan daripada rakan kita di di YouTube. Alright, di di YouTube ataupun di di Webex. Alright takwe nanti saya akan cuba ni kuatланти juga ada punya soalan nombor, nombor pun, soalan nombor soalan yang terakhir ni daripada Encik Hamzah ni kuatланти juga ni insyaallah saya akan cuba jawab insyaallah ya kejari saya jawab okey a uh, okey creating impact ecosystem jadi this ada the, the ecosystem that provide from uh, bahagian pentaksiran penilaian akademik so when we do our restructuring we need to see everything holistically how can we provide a good ecosystem tuan-tuan dan puan-puan baru 8 bulan tuan-tuan dan puan-puan we just about 8 months uh, our operations but we believe that if we have a very kata apa a very good ecosystem i i i do believe that kita boleh buat benda ni semua uh, number one is macam saya kata, kata ni student profiling and ongoing student portfolio so that's reason why student profiling is very important kan and ongoing assessment to identify the gaps and skills. That's the reason why kita perkenalkan structured assessment mechanism or we call it as a SAM to make sure that the students can get their feedback and progress to make sure that the ongoing effort akan sentiasa berlaku and we able to identify the gap and skills. Number three, ongoing trainings and evaluations. So ini juga wajar berlaku. On-demand module for upskillings, micro-credential for in, uh, micro-credential industry on campus field experience um, interventions and attainment and also the last part is graduate trackings meaning that um, I think that we have the system uh, to uh, my e-portfolio uh, and I think that um, this allowed us uh, to, to gather our alumni to establish our network and also to collaborate with the industry and partnership uh, to, to, to collaborate with the industry to make sure that it, it, it become the uh, it become uh, uh, the hubs, not only for graduate employability but also uh, for alumni. Um, that? Uh, for alumni and juga for our networking. So these are the things that we try to focus on, and this this is how we try to provide the best uh, impact for our ecosystem. Alright. Okay. How can we translating um, the holistic ecosystem into a structure? So meaning that, how does uh, BPPA translate this into their structure? So in our department currently, we have uh, five pillars. All right? we have the design and the developments of the program and the cost assessment plan, in which um, uh, there are one uh, person in charge who are looking at this she looking at the developments and the designs of the program itself and also the cost assessment plan. and we do a lot sort of, sort of training clinics to make sure that the students uh, the, the lecturers understand uh, on how to measure uh, all the graduate attributes. And number two, kita are managing assessment and evaluation processes. Uh, it's not only focused on the final examination but also we are focusing on the continuous assessment and final assessment. Continual quality improvement we have our unit that controls on the quality improvement we, we go to assess the faculty and campus uh, we get uh, all the data and we use all the data to improve uh, the, fa the, the faculty and campus ecosystem we have also our risk management and control in which what is the risk that might be happen when we conduct our assessment and evaluations And number five, we have our support system and services to make sure that every time our lecturers need help, we have a platform and our lecturers able to get access to us. Jadi, nanti saya akan kongsikan kepada tuan-tuan dan perempuan ada tiga platform untuk support system and services untuk bantu tuan-tuan dan perempuan sekiranya tuan-tuan ada masalah berkaitan dengan pentaksiran dan penilaian di UITM. Alright? And Now, saya nak percaya perkataan daripada Prof. Haida, our legal office advisor. Dia kata apa? Uh, the reason why we need to come out with a, a proper ecosystem because of we want to control and manage the academic processes. That's the reason why we should know better about the ecosystem. Because of what? Because of we want to exercise our academic freedoms and intellectual discovery because of kita macam saya katakan tadi lah Kita tak nak buat kerja because of kita dipaksa buat kerja Kita nak buat kerja because of we know Kenapa kita kena buat Alright Number two We want to make sure that we do things with integrity And we avoid the misconduct Kadang-kadang apa yang kita lakukan adalah um, Ini sangat berkaitan tuan-tuan dan -tuan, perempuan Kenapa saya suka, suka kaitkan perkara ini Because of kadang-kadang we want to make it things easy But somehow We, we, we did misconduct Kan kadang-kadang contoh eh, kadang-kadang kita rasa macam okelah okay tak apalah kita ambil mudah. Contohlah lah okey tak apalah tak payah tengok aims lah tak ada benda kot. And suddenly jadi benda. Kan jadi itu saya katakan tadi. Kadang-kadang kita kata lah masuk makan tak payah semak lah. Kadang-kadang kita, rasa, kita rasa macam itu tapi akhirnya nanti dia akan jadi uh, satu apa? Satu bebanan kepada kita. So That's the reason why when we have the ecosystem, we have the policy, we have the garis panduan, we have the guideline, we have the surat-surat perkelina what not. Because of what? Because of we want to make sure that kita tak berlaku lah kalau kita misconduct begitu juga dengan pentak sinar penyelidikan. We have our policy pentak sinar penyelidikan akademik. The reason why we have that document because of we want to put everything with integrity and we want to avoid you from uh, from a wrongdoing maksudnya tak nak you melakukan sesuatu yang melibatkan kesalahan tata tertib and you have to know your right and responsibility kan you kena tahu your right and responsibility that's the reason why bila kita buat all the policy bila kita buat all the perkeliling garis panduan every each of us need to read words by words nah, ini pun kadang-kadang saya risau juga because of what? Because of kadang-kadang bila kita bagi uh, dan sebagainya, we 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 maybe we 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 don't spend so much time to to read line by line. Jadi disebabkan itu kadang-kadang kita ada masalah untuk faham apa yang nak dilakukan. Alright. Okay, we go for the part number two. Holistic assessment. So what means by holistic assessment? Okay. The holistic assessment can be defined with three major component. Number one outcome. All right, So number one outcome, as holistic assessment of the outcome as well as the learning process. Master we have to know we have to know better about our outcome. Number two, learning by doing. Then the holistic assessment can be happened. Emphasize on what the students can and not able to do rather than focusing on the mastery of knowledge. Learning by doing. I understand that maybe some of the program required all the students uh, to learn by memorizing. Tak ada masalah. It's okay, never mind. But we need to put a balance memorization and also uh, doing things berlaku di dalam curriculum kita. Sebab kenapa nanti saya akan beritahu kenapa kita kena learning by doing. Alright. And betul. Mastery of so, we, are, we can't only focus on the mastery of knowledge because of what? Knowledge can be accessible. Knowledge ni boleh diperolehi di mana-mana, betul tak? Kan? Maksudnya kita buat pensyarah-pensyarah boleh bagi little knowledge tak ada masalah. But again we have to bear in mind knowledge can be accessible. Jadi apa yang kita kena buat adalah use all the accessibility dan meletakkan problem solving itu melebihi daripada the mastery of knowledge tersebut. So that's the reason why learning by doing can be happen. And number three, domain. Alright, you need to master on the domain Produce dynamic, balanced and holistic graduate in the various domain You need to understand every single domain Contohlah so, tuan-tuan dan perempuan I bagi satu contohlah, kita katalah MPF 2.0 lah kan Masa, Sebab sekarang ni semua tengah sibuk buat semakan curriculum dan sebagainya Ataupun buat pematuhan, right We need to understand the description of every single domain Then we able to translate in our course Kan jadi itu itu yang sebenarnya So kalau kita tak faham domain kita It's an issue for us Kan When you asking for your friends Ataupun you are, you asking for the, for the experts They will give you the interpretation Based on the document But the most important part here is How can you understand and start to reconceptualizing The domain and put in the context That one is very important okay maksudnya contohnya saya dapatlah domain saya digital skill digital skill ni saya nak nak digital skill yang mana macam mana saya nak design digital skill in my process you need to internal you need to internalize first apa itu maksudnya digital skill alright bila you dah faham then you can design your course right itu saya katakan tadi now orang kata apa the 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 thinking process need to be happen semasa kita sedang membangunkan sesuatu krusial terbesar satu program okey okey holistic okay. assessment dimensions okey okay. so tadi tadi uh, the reason why kenapa kita kena faham domain kita because of we need to understand the holistic um, sorry we need to understand the holistic sekejap ya yeah. We need to understand the holistic assessment because of what? Because of the holistic assessment um, depends on direct measure on the target skills. Sebab tu saya katakan tadi, we need to understand the domains. Number two, we encourage divergent thinking in generating possible answer. Uh, so bila kita buat holistic assessment, there is no right answer sebenarnya. There are always best answer. Alright, so there are always best answer. Can be it right? Yes, it can be it right. But most probably we are focusing on the possible answer or the best answer. Number three, we are looking on the interactive performance. So, bila kita kata interactive performance is including the soft skill element. Contohnya lah kita kata presentation skills, uh, interpersonal skills, uh, numeracy skills. Okay, in that particular courses or program. And also what we want, what we want to do here is bila kita buat holistic assessment, we can foster the intrinsic motivation because of bila kita bagi problem solving ataupun bila kita berikan cabaran kepada pelajar-pelajar, I think that those who are students, good students, they will hunger on that knowledge. Setelah tak langsung, dia akan memberikan intrinsic motivation kepada pelajar tersebut. And bila pelajar-pelajar itu ada motivasi, then the student able to engage and interact with you. Okay? So that's the meaning of holistic assessment dimension. Okay. Saya nak buat tuan-tuan dan puan-puan melihat kepada Kirkpatrick evaluation models. Okay, Kirkpatrick ni adalah uh, kata apa? Adalah model yang kalau untuk uh, pensyarah education ini model yang biasa dilihat lah. Alright. Um, dia kata apa? Bila kita tahu kesemua perkara tersebut. Okay, when we're talking about um, the we are, talking about the model of adapt SDG competency. We are talking about um, uh, MKF 2.0. The Kirkpatrick models allow us to assess our students whether they are engaging or not. If they are engaging, you can assess their engagement through their reactions. Can okay? reaction ni pelbagai kan and how how can we make sure that the reaction the, the, the reaction can be happen we can see through maybe questionings maybe can assess uh, through a direct uh, what we call direct measurements or indirect measurements to make sure that we can we want to see the reaction number two uh, ken kenapa saya kata engaging is very important kadang-kadang tuan-tuan dan perempuan nama kursus kita pun boleh bagi kesan terhadap sama ada pelajar-pelajar kita ni nak bagi reaksi yang bagus ataupun tidak. Kan contohnya lah kan. Um, contohnya lah subjek tu uh, Contoh contohlah satu kursus kan. Nak tahu satu kursus tu dapat reaksi yang bagus ataupun tidak you tengok macam bila dia dengar nama kursus tu dia, dia rasa apa. <laughs> kan ada rasa takut ke dia rasa dia rasa Tunggu-tunggu ke ter nanti ke Ataupun dia rasa excited That's the first reaction Tontonan perempuan sebenarnya Ataupun dia tengok Nombor program Kan What is the first reaction Kan Itu it, kata Kurt Patrick dia kata The first reaction Bagi dia the first impression Kan Sama ada program ke Sama ada kursus ke And number two Bila dia dapat reaction tersebut Number two We need to establish Our intended learning outcome So the outcome Then the learning process happen Kan okay. bila kita dah tahu the learning outcome and the, that's the learning process will be happen dan itulah yang akan berlaku. And number three, the behavior. Nak ubah behavior tuan-tuan dan perempuan, they, we need to have a training with them. Sebab tu 14 minggu tu sebenarnya tuan-tuan dan perempuan, saya suka guna perkataan training tu sebenarnya. Sebab 14 minggu tu pelajar-pelajar kita ada masa pendek. 14 minggu pendek je sebenarnya tu, tuan-tuan dan perempuan. Kan? Okay. Kalau tambah lagi kalau you, uh, dua unit kredit ataupun uh, satu unit kredit, memang pendek. Dan um, kenapa saya kata training because of you need to change your student from zero to become hero from nothing become something because of you only have about 14 weeks you need to assess their behavior you need to help to reinforce their behavior dan pada waktu itulah nanti you akan lihat sama ada pelajar-pelajar ini progress ataupun tidak by looking at their results and the attainment will indicates whether the students high achiever moderate achiever or lower achiever or berlaku tak a change of behavior ketika kursus ataupun program itu dijalankan. So that's the reason why the Kirk Adventure Model ni allowed us to look our students in four stages inilah engaging, outcome, trainings and attainment. Alright. So bila kita kata kepada you, can, you cannot only focus on the mastery of learning so what should I emphasize? you should emphasize on the character building. Kan? Okay, contohnya kan, saya, macam contoh macam saya fakulti pendidikan. Nak hasilkan seorang guru. The character building is very important. Character seorang guru macam mana? Character seorang businessman macam, macam mana? Character seorang engineer macam mana? Character seorang lawyer macam mana? You need to emphasize that. One. The character building. Alright? So, to reinforce the character learning, you need to provide them with authentic and real problem and provide them with a meaningful learning. Then the student able to reflect. Then pelajar-pelajar boleh memahami apabila mereka belajar, it's not about solving the problems at that particular classroom, tetapi menyelesaikan masalah yang berkaitan dengan tugas mereka ataupun pekerjaan mereka pada masa akan datang. So that's very important to to to, to see this. That's the reason why, tuan-tuan dan puan-puan, kalau you only have uh, Uh, slot uh, second virtual town hall daripada Prof. Pamjit dan juga Prof. Faizah Abdul Majid We are focusing on the open book exam and also the case study. How does the authentic and real problems Allow the students to build the character To create meaningful learning and reflect their performance They can do their self reflection sebenarnya mm. Alright and Bila kita kata uh, Entrepreneur mindset alright Entrepreneur mindset is not necessarily having a business. But we are looking at the skill that have that entrepreneurial domain. Contohnya macam risk taker, decision making, apa lagi? Um uh, pro, apa uh, management skill, managerial skill. Benda-benda ni yang kita nak pelajar-pelajar kita boleh kuasai ketika mereka uh, melakukan sesuatu tugasan. So bila bila kita kata entrepreneur mindset sebenarnya mindset itu yang kita nak bukanlah untuk menjadikan dia sesuatu yang berkaitan dengan perkara itu. Kita nak dia dapat the the skill itu. Alright. So the five element is very important. Those yang mana nak buat holistic assessment, we should look at this. Alright. Character building, authentic, meaningful, reflective dan juga entrepreneurial mindset. Okay. Number one. Okay, kita masuk kepada number one. What we should do? Knowing graduates, attributes and skill set. You need to ask yourself, what kind of skill set is needed? What, why student need the skill set? How about the time frame? Is it doable or not? What is the best assessment? How to measure? You tanya simple basic questions ni, kalau you boleh jawab, then you can proceed to do your assessment if you cannot answer this one, then you have to revisit and relook the process. Okay, sebab apa? The first number one is very critical. What kind of skill set? Okay, kadang-kadang ada orang tulis, okay, I try to solve the problem, blah, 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 blah. But somehow, somehow so, we need to identify. To solve the problem, use what approach? Use what strategy? You, you need to ask yourself right and then you can come up with a proper uh teaching and learning approach kan okay. lepas tu you kena tanya pula to do you nak adakah yang skill set yang you nyatakan tadi tu hanya you yang nak mungkin pelajar-pelajar tak perlu kan kan okay. so we are talking about the students when you design your course ataupun your program you need to understand not only about you but also about the students the most important thing is about the students Kan? Dan kadang-kadang masa kita pendek macam saya kata tadi lah masa kita ada 14 minggu. Kita nak bagi macam-macam. Kan? Um I can say here is you kita sebenarnya lecturer yang mempunyai banyak pengetahuan. InsyaAllah, you all you all ada banyak pengetahuan, you all ada banyak pengalaman dan sebagainya. Tapi tuan-tuan, kita kena realistik. Kita ada 14 minggu je. Saya pernah tengok tuan-tuan dan perempuan, satu kursus ada 39 topik di dalam sistem AIMS ni. Ini bukan cerita tipu tuan-tuan dan puan ni Ini cerita betul. Saya tak tipu. Saya semak dalam AIMS ada 39 topik untuk satu kursus dalam tempoh 14 minggu. Tuan-tuan dan puan macam mana tu? 39 tu topik bila masa nak baca tu? Bila masa nak mengajar tu? Kita ada 14 minggu je. Bajar kalau 39 banyak sangat tu. <laughs> ah, ha. kalau 39 tu you bahagikan dengan 14 minggu, Berapa topik dia kena ajar satu hari, satu si satu minggu? You, yeah you yeah, yeah, understand what I mean? Kan? Tu kan kadang-kadang eh, tapi itulah kadang-kadang ada pula yang percaya kita risau. Ah doktor. Macam sikit sangat je dekat dalam AMS ni. Kan? Ada lima topik je. Pun kita rasa kita rasa gusar juga, kita rasa takut juga. saya kata kita katakan bahawa kita kena justify lah. Kan? Okay? Maksudnya berpada-padalah. Maksudnya dengan konten yang ada tu mencukupi dan memadai dan juga sesuai dengan kursus yang kita nak jalankan selama 14 minggu. Kau contohlah tadi kalau ada 39 topik, bagi-bagilah kat kawan-kawan lain. Kan? Sam-sam lain tu bagi-bagi sikit-sikit-sikit. Tu saya katakan tadi the program mapping is very important. Kan? Jadi kalau program mapping tak jelas, that's reason why I come up with 39 topik untuk satu kursus. Alright? And uh, the best assessment, if you ask BPPA what is the best assessment, we cannot give you the answer because of you are the content expert you know better about the assessment what we can do what we can help here is to uh, advise and also to help you okay doctor doctor dah ada dah this assessment how can we make it better that the approach that we use from BPPA maksudnya kita akan kata what is the best for you how can we do better and tak boleh lah tanya kami macam mana nak buat we we cannot propose we can we can propose tak ada masalah tapi itu bukan Bukan sepatutnya berlaku lah So you can propose what is the best for you And the reason why kadang-kadang kenapa uh, Berlakunya uh, Pestuju, uh, bersetuju atau tidak bersetuju Because uh, we are looking at everything Alright, so nanti kita akan cerita jugak Alright, so that's number one Okay Number two We need to differentiate Formative versus summative assessment This one very important Okay This one very important Kenapa? So We need to understand the purpose and value of the assessment Because of what? Because of formative assessment normally priorit, uh, Prioritizing on the learning processes Okay dia bantu untuk formative assessment akan bantu untuk kita melihat Alright untuk melihat uh, Ataupun untuk membantu pelajar-pelajar That's the reason why formative assessment berlaku Kan sebab apa? Kita nak tengok the progress. Kita nak tengok keupayaan pelajar-pelajar tu. We want to give them some kind of feedback and information supaya pelajar-pelajar kita ni boleh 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 apa? Boleh meneruskan kursus mereka. But when it comes to the summative assessment, summative assessment something that we do a judgement sama ada pada, peringkat uh, topik ke, dekat unit ke, dekat semester ke, dekat program ke, meaning that we want to conclude that certain assessment supaya kita boleh memberi maklum kepada pelajar-pelajar okay pelajar-pelajar for this assessment you will get this mark bla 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 then markah ini nanti akan memberi uh, input kepada markah sebenar mereka jadi that's the reason why the formative assessment and summative assessment is two different purposes summative making judgement formative is prioritizing your learning process that's the reason why tuan-tuan dan kadang-kadang yang banyak kita buat adalah formative assessment. Sebab apa? Formative assessment has a greatest impact on learning and achievement and the summative indicates their true performance. Okay, sebab tu tuan-tuan dan perempuan, bila kita bagi formative assessment, kita kena maklum kepada pelajar, kita kena aware juga when we give the formative assessment with the intention to help the student to improve themselves. Alright, jadi tak bolehlah juga kita bagi formative assessment secara berlebihan. Sebab itu tuan-tuan dan perempuan, kita kena lihat juga student learning time. Kan kadang-kadang kita bagi formative assessment kita berlebih-lebihan. Kan jadi kita perlu mungkin kita kena design satu yang satu atau dua yang bagus, yang baik boleh melihat keadaan pelajar-pelajar itu sudah memadai. Kan? So sebab tu tuan-tuan dan puan-puan, we need to we need to understand the purpose and value. Somehow kita bagi banyak tapi tak ada purpose, tak ada value, tak guna juga. Kan? Kadang-kadang kita bagi sedikit tetapi dia punya purpose tu very good. Kan? Very clear. And the value is there. Buatlah. So bila nak bagi formative assessment and summative assessment, please identify your purpose and value. Because of what? Because of it will help you to shift from teaching to learning. Alright. So bila lah kita, bila kita dah design kita punya formative assessment, adakah kita perlu mengajar 2 jam, 3 jam lagi? Tak perlu dah meaning that we can engage with the students with the activity that lead to the uh, formative assessment and we can shift our teaching to the learning. All right? And the student will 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 be responsible more and kenapa fahamlah juga tuan-tuan dan puan-puan? -tuan -tuan? Bukan yang saya kata formative and summative assessment is two different thing. Not. Formative and summative assessment is interconnected. We need formative assessment, we need summative assessment. Because of what? Because of saya kata-kata tadi, -kata, the duration of time is very short Kita ada 14 minggu je, 14 minggu kuliah, 3 minggu minggu peperiksaan, minggu penilaian Very short So we need all of this evidence to make sure that we can help the students Alright, kita tak sama macam sistem sekolahan, sekolah dia ada sistem setahun Kan setahun dia ada uh, sesi uh, kata apa mid uh, sesi uh, ujian pertengahan dengan ujian akhir dia so dia ada gap yang panjang untuk setahun tapi kena tengoklah juga khususnya banyak subjeknya banyak syllabusnya banyak tapi kita ni ada jumlah masa yang sangat pendek dan kita kena produce our graduate dalam tempoh 3 hingga 5 tahun so we need to look at this thoroughly. sebab tu saya kata it was really very very relatable with the student preparation time ataupun kita panggil sebagai student learning time Number four, yang ni tuan-tuan dan perempuan, learning taxonomy demand, tak boleh kata tak tahulah. Kan? We should know this better because of what? As a educators, whether you like it or not, whether you, um, you have to understand the learning taxonomy demand because of what? Tak payah tahu banyak-banyak tuan-tuan dan perempuan, just know about your domain sahaja pun dah memadai dah sebenarnya. Alright, because of what? Because of, When you design your course, your learning taxonomy will indicate what supposed to do, what are not supposed to do. Alright, because of kadang-kadang the choice of verb is very important. Can okay? kadang-kadang the choice of verb, wrong choice of verb, you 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 need to agree with me. You will you will come up with a wrong choice of teaching delivery, wrong choice of assess, assessment. You believe me? Saya lah cakap All Alright, that's the reason why kita kena faham the learning taxonomy demands um, contohlah tuan-tuan dan puan-puan. contohlah kalau kursus you tu cenderung ke arah cognitive and affective mungkin cognitive to C3 affective uh, to A2 cuba fahamkan C3 tu apa A2 tu ada pun dah memadai dah sebenarnya dah memadai dah know your context and how you want to do it with the verbs, that's it kan, okay. saya pun tak minta you all untuk hafal yang terlalu banyak so, tanya saya pun saya tak hafal lah kan tapi saya faham the the the, apa the, the, the descriptor of every single level tu tapi kalau pada saya kita kena faham contohnya kita kata kalau Simpson psychomotor ada tujuh level kita kena faham tujuh level tu apa and watch dekat mana level yang you nak assess faham yang itu cukup memadai memadai pada saya memadai right but the program developer need to know more lah right okay because of what because of When it comes to the learning taxonomy, we need to understand there are some knowledge dia bersifat syntactic, mas bermaksud knowledge acquisitions. Knowledge yang bermaksud bahawa the fundamental knowledge, kan? Okay? Syntactic, knowledge acquisition, benda yang dia patut tahu. Alright? Number two, we call it semantic. ni adalah we learn something You, using our sub intellectual domain contohnya kita we are able to analyze synthesize evaluate dan sebagainya and the pragmatic bermaksud you you have the syntactic you have the semantic the pragmatic in which i letak you dekat satu persatu i bagi you satu-satu masalah you able to apply syntactic and semantic through pragmatic way and you try to solve your problem with your own way This is how you respond into higher order thinking skills That's number one Number two We are talking about effective domain Effective domain tuan-tuan dan perempuan You need to nurture yeah. Dia tak boleh dapat dalam tempoh sehari Dia tak boleh dapat dalam tempoh seminggu Dia tak boleh dapat dalam tempoh Yang sangat pendek Sebab tu yang kata tuan-tuan dan perempuan Contoh, saya bagi satu contoh lah. Khusus bahasa Inggeris lah, ELC. The reason why, kenapa ELC tiga semester? Because of what? Because of, we know that there are the certain competency need to be addressed. Supaya pelajar-pelajar ni, bila dia bercakap sahaja, dia boleh apa? Dia boleh terus demonstrate ataupun dia boleh perform. But, to enable them to demonstrate and perform, we need to make sure the students have the sets of knowledge yang mana pelajar-pelajar ini boleh respon dan juga boleh simulating the skills. kan? Contohnya lah kan. Okay. Contohnya. Um, kita nak pelajar-pelajar uh, kita boleh mengaji lah. Contoh for example. Dia tidak boleh bertaranum kalau dia tak tahu. Apa? Tak tahu hurufnya kan? Betul tak? Dia tak boleh bertaranum kalau dia tak tahu hurufnya. Dia tak boleh bertaranum kalau dia tak tahu tajwidnya. Dia tak boleh bertaranum kalau dia tak tahu uh, um, orang kata apa uh, um, Rukun-rukunnya Jadi that's the thing Sama juga seperti pelajar-pelajar kita Yang mana contoh lah kan Kita nak tengok pelajar-pelajar kita Competence on communication skills Competence on a personal or interpersonal skills Something that we need to oversee this Through the program Kita tak boleh lihat dia sebagai A single courses Maybe single courses Maybe focus on certain part of the skill set But another course will focus on certain part of the skill set But we need to see And over with program. Dan contohnya saya bagi dekat fakulti saya, fakulti saya sebab, sebab mudah sikit. Uh, fakulti saya nak nak hasilkan seorang guru. Nak tengok seorang guru ni boleh mempunyai karisma dia yang boleh bercakap di hadapan halayak ramai uh, bersama-sama dengan pelajar boleh demonstrate we need to nurture a very good communication skills, a very good ethics, a very good interpersonal skills supaya bila cikgu-cikgu ni pergi kat sekolah besok dia tahu nak macam mana nak entertain the students, how they can portray themselves, how they can communicate themselves dan sebagainya. So different attributes. Okay. Jadi itu yang saya katakan tadi responding to internalizing is very important. And how can we use our lower to high levels of competency is depending on how we design our courses and program. Okay. So that's the reason why learning taxonomy is very important. Sebab tu tuan-tuan dan saya dulu sel Prof. selalu, Prof Suhaimi selalu bergurau dengan saya. Dia kata apa? Dia kata Dr. Samsul, kalau saya telefon Dr. Samsul pukul 4 pagi, saya tanya dia link kat Senomi, Dr. Samsul boleh jawab, Alhamdulillah, you in the right post. <laughs> Jadi, selalu dia bergurau dengan saya sebegitu. Sebab dia kata apa? Sebab dia macam bread and butter. Learn because of what? Because of somehow or other, if you want to design a very, a very good assessment, what so called a holistic assessment, we need to understand what are the demands of the verbs dan barulah kita boleh hasilkan sesuatu yang baik. Right? The types of assessment. All right? Dia kata apa? Teaching and learning should emphasize on interactions of teachers, students over the subject. So maksudnya kata apa? Dia kata ada students, ada teachers, ada content and ada environment. So meaning that if we can relate this assessment with the assessment meaning that kita kena ada pelajar kita kena ada pensyarah kita kena ada content dan kita kena ada environment same goes with the assessment kan okay, kita nak bagi pelajar-pelajar assessment kena ada context kena ada environment and kena ada interaction kedua-duanya supaya the assessment that we design is really really activate our students uh angka um, tetap uh, activate dia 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 thinking process and activate dia soft skill supaya pelajar-pelajar ini boleh melaksanakan tugasan mereka dengan lebih baik. Kan? Sebab itu ada assessment yang sifat dia pasif, ada assessment yang sifat dia aktif. Kan? Active assessment ni contohlah tuan-tuan dan puan-puan. Uh, kita buat presentation, buat case study, um you buat final year project dan sebagainya. So that's the reason why That's the reason why the active assessment will allow student to engage more. How about the passive assessment? Passive assessment ni contoh lah puan eh. Bukanlah kita kata passive tu dia tak bagus. Passive tu okay, tak ada masalah. Cuma passive tu kita kata contohnya kita bagi pelajar-pelajar kita MCQ test. Kan just to test the knowledge. Ha, itu dia passive lah. Dia tidak, dia, dia, tidak melibatkan orang kata apa. Uh, atau uh, orang kata apa. Uh, taxonomy domain yang lain-lain. So dia hanya berfokus. Dia hanya berfokus kepada sesuatu domain kan. Jadi. That's the reason why when we design our assessment, does our assessment, did our assessment is really, really engaged with our students. Kan? Kita nak assessment yang bila pelajar-pelajar kita buat, we can feel that the students really enjoy doing the assessments. Kan? Walaupun hakikatnya kadang-kadang pelajar kita tak berapa nak enjoy. kan? <laughs> tetapi, we need to make sure that it must be something like very enjoying. Kan? Um, saya nak share dengan tuan-tuan dan perempuan pengalaman saya bersama dengan pelajar-pelajar saya. Um, faham punya lah saya ini saya ambil situasi ni ini pelajar-pelajar master saya eh. mungkin saya boleh bagi beberapa contoh nanti alright uh, Ini ni pelajar master semuanya guru-guru kelas pukul 6 petang tuan-tuan dan perempuan Ini saya ini saya saja nak imbau lah kelas kelas saya pukul 6 petang okay. Saya okay. kerja pukul 7.30 sampai pukul 4 lebih kurang kan eh? pukul 6 dia datang, datang kelas saya tuan-tuan dan -tuan, tuan -tuan, tuan -tuan, tuan -tuan, perempuan agak-agak kalau saya nak lecture mereka 3 jam mereka larat tak? Uh, tak lazat yeah. lah tuan-tuan perempuan Tak lazat Dato' Syaril Silap-silap Silap-silap Dr. Syaril diorang tidur yes. Keletihan kan? Jadi apa yang kita kena buat We need to engage them We need to design the assessment For example, the the, the formative assessment And we need to provide set, uh, an active assessment To make sure that bila pelajar-pelajar tu masuk saja kelas saya I start to talk about maybe uh, 30 to 40 minutes And after that, hmm. I would activate them with the case study ataupun with the activity The activity that lead me and inform me how good the student and how, and how How understand they are about the topic Jadi apa yang saya buat Satu hari tu kebetulan saya mengajar memang saya dekat dekat dekat, dekat kelas saya, saya memang mengajar subject assessment Jadi saat, uh, bila petang tu apa yang saya buat setiap uh, pada petang hari tu apa yang saya buat Saya bawa kertas-kertas soalan daripada sekolah-sekolah menengah sekolah-sekolah sekolah-sekolah menengah yang dah tak yang dah, dah lama tak pakai uh, kertas soalan exam saya bagi dalam bentuk case study i list them a few indicator do in the group okay with a very short time then they, have to come up with a finding agak-agak sempat dia nak tidur tak sempatlah kan sebab tu kadang-kadang tuan-tuan dan perempuan Um, somehow rather unit kadang-kadang kita tak perlu nak bagi content tu banyak because of so, the student can create the content kan saya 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 juga ada pelajar-pelajar saya uh undergraduates for example uh ajar subjek um apa oh, kata apa ajar sub, uh, ada satu subjek um dan uh normally memang saya jarang uh, paling lama saya bagi kuliah boleh tempoh 45 minit most of the my kuliah is all about activity. So I need to design my activity. So how to design the activity? You cannot design your activity besok nak kelas, malam tadi baru design activity. No, cannot. I think that in designing activity, you need to prepare earlier. Kan? Okay, macam saya contohnya, I have my scheme of work yang saya dah design for 14 week and what are the activity? Activity tu dia macam package lah. So activity A, B, C, so and every time uh, for the 3 hour class every activity uh, i will emphasize on the activity I, i will do the lectures and everything is well planned in my scheme of work so that's the reason why and and, and i think that kenapa kerana, kerana some of the content can be uh, curated by the students and at the same time pada waktu itu barulah kita boleh lihat sama ada adakah pelajar-pelajar kita ni faham factualnya faham konseptualnya faham proseduralnya ataupun faham dari segi kognitifnya. So jadi this is how can you testing your students by having a orang kata by having a, a, a few assessments yang betul-betul can allow you to assess uh, their ability. Alright. Okay. Um, ada beberapa soalan lah yang kita lihat dekat YouTube ni kan. Uh, dekat eh bagaimana dapat meningkatkan tahap penguasaan bahasa inggris di kalangan pelajar kita sebab sistem pendidikan sekolah adalah di dalam bahasa Melayu sedangkan medium PNP kita dalam bahasa inggris itulah cabaran kita jadi kenapa kenapa ini berlaku inilah cabaran yang kita perlu lalui dan saya, saya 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 dan kita lihat bahawa kalau di sistem pendidikan sekolah kebangsaan bahawa bahasa Melayu itu adalah bahasa kebangsaan kan jadi memang uh, itulah adalah bahasa perantara yang digunakan dan kalau kita lihat juga uh, ada juga kursus-kursus uh, yang uh, memperkasakan bahasa Inggeris jadi um, saya, uh, saya tak salahkan curriculum because of the curriculum has been made by the expert Mungkin cara kita membudayakan bahasa Inggeris di sekolah itu mungkin sedikit berbeza-beza. Mungkin sekolah A dengan sekolah B mungkin berbeza. Sekolah B dengan sekolah C mungkin berbeza. Pembudayaan tu so, saya katakan tadi somehow or other we have uh, a good ecosystem tetapi kalau kita tidak boleh membudayakan ekosistem tersebut I think that uh, this this kadar dokumen sahajalah, So sebab tu saya kata sebab tu saya, saya kalau, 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 kita boleh kalau, kalau, boleh kita di UiTM, kita bukan setakat melihat itu sebagai satu dokumen tapi kita nak membudaya nak. Itu saya katakan daripada awal tadi to internalize what means the holistic assessment by understanding the ecosystem and the functions of ecosystem, uh, of the assessment itself. Alright. Alright. next is evidence of the assessment meet the criteria. Alright. So meaning that you have the assessments, you design the assessment and every single assessment is evidence and this evidence should have criteria jadi how to make sure this happen meaning that you have to design a suitable rubrics or performance indicator with a clear criteria skills and descriptor tuan-tuan dan puan-puan to design a rubric adalah wajib eh ni saya kata bukan saya kata apa ni saya saya wajib sebab apa saya nak, nak menyenangkan you all adalah wajar ah ha, wajib tu macam macam keras sangat adalah wajar untuk ada pertama kriteria kriteria ni normally tak ada masalah tuan-tuan dan puan semua rubrik ada kriteria betul tak contohnya kalau case tadi nak tengok apa ha, problem solving communication nak tengok digital skill ada dia kriteria no problem tak ada masalah skill semua ada skill sama ada you letak S satu ke you letak S dua ke, you letak, dua ke you letak tiga ke you letak percentage ke you letak range ke skill tak ada masalah yang selalu jadi masalah adalah descriptor. You have the rubric. You don't have a good descriptor ataupun memang tak ada langsung descriptor. Sebab apa? Kenapa Kenapa kena ada descriptor? Because of we want to have the descriptor because of we want to differentiate from another descriptor to another descriptor. Contohnya lah, apakah yang membezakan skala satu dengan skala dua adalah descriptor yang jelas. So kalau tu tuan-tuan dan perempuan, kenapa kita tak boleh nak membezakan pelajar-pelajar kita because of our descriptor sama ada dia ni terlalu dingin ataupun descriptornya terlalu mudah. Ha, disebabkan itu kita tak boleh nak membezakan di antara skala satu dengan skala dua. Adakah descriptor yang baik mempunyai perincian yang yang banyak? Tak juga. Kan kalau perincian yang banyak kadang-kadang menyukarkan juga eh, assessor. Pada saya ada descriptor yang jelas, yang tepat, yang memadai. Enough, fair enough. Alright, supaya kita boleh bezakan pelajar A kenapa saya bagi dia satu, pelajar B kenapa saya bagi dia dua kerana this descriptor. There are tick line between one and two. Alright, dan kita boleh berikan descriptor tu kepada pelajar dan descriptor tersebut tuan-tuan dan puan-puan boleh menjadi maklum balas ataupun feedback kepada pelajar-pelajar. Sebab tu saya pelik, kenapa susah nak bagi feedback? Kenapa kita susah nak bagi feedback? Because we don't have the descriptor kan bila kita tak ada deskriptor macam mana kita nak bagi feedback takkan kita nak mengada-adakan feedback tersebut tak boleh this reason why tuan-tuan dan puan -puan, rubrik need to be shared with the student at the first class of our session the, the, the first class of, of session kan maksudnya hari pertama minggu minggu depan minggu pertama kelas kita kan minggu pertama tu pelajar-pelajar kita dah nampak dah rubrik apa Dah nampak dah apa itu rubrik, apa yang dinilai, apa yang tidak dinilai, apakah keperluan khusus. Dan saya selalu kata dengan pelajar-pelajar saya, tuan-tuan dan perempuan, selamat datang ke kelas saya. Tuan-tuan dan perempuan, telah pun saya berikan 100, 100% markah pada hari yang pertama. Oh. Kan? Dengan rubrik inilah tuan-tuan dan perempuan yang dengan rubrik inilah saya kata tuan-tuan dan akan mengurangkan markah tuan-tuan dan perempuan because of if you are not meet the expectation then your work will be reduced. You masuk-masuk Kita bagi dia positif kan Kita kata you masuk-masuk kelas -masuk, I bagi seratus Kan So siapa yang kurangkan markah Sudah seorang student yang tak meet the requirement lah Kan jadi Saja lah tuan-tuan bergurau Okay Maksudnya Meaning that Every each of the students Have a chance uh, To get A Just a matter of whether they are Complying with our rubric or not Itu sahaja And that's the reason why Kita bagi rubric tu kepada Pelajar-pelajar Jadi That's the reason why itu juga lah, we need to be, be very clear with our descriptor because of the descriptor juga pada akhir nanti akan digunakan sebagai maklum balas kepada pelajar-pelajar. Alright. So how about next? Revisiting student learning time. Please tonton dalam mobile. Please revisiting your student learning time. Oh, okay, siap saya nak jawab dari soalan pada Zulaika Farudin, PM Dr Samsul, can we provide the student with rubric and descriptor? Yes. You can provide the student with rubric and descriptor, even with the scales, to inform them. Okay, these are the expectation of the the course, the, the the assessment, and you need to fulfill all the all these requirement. Kalau tak bagaimana pelajar-pelajar tu nak menghasilkan tugasan yang baik sekiranya mereka tidak mengetahui kriteria yang akan dinilai, kan? Uh, dia dia berbeza pula dengan uh, final examination final examination tak boleh kita bagi dia scheme atau ans apa scheme pada awal-awal tak boleh so meaning that the rubric tu is, is what rubric is to communicate with our students kan macam mana kita nak communicate we can communicate before the task start during the start, uh, during the task and also end of the task maksudnya kalau macam kita kita Uh, before so we want them to meet expectation, during itu untuk maklum balas, and the last tu adalah untuk intervention. So don't afraid to share your rubric with your students. Alright, don't afraid, jangan kata salah. Kalau kalau ada uh, PTG ataupun uh, fakulti yang kata salah, you kena maklumkan kepada saya sebab dia tak salah. Dia memang tidak salah. You need to be honest. Oh I like the words of Dr. Ilya Johar We need to be transparent. There are no hiding uh, scheme dekat dalam ni, tak ada. So we need to be very clear. We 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 don't want to trick with our students. We do itu bukan kerja kita. Bukan kerja kita untuk trick our students. Kerja kita adalah we have the outcome, you have the assignment, this is the this is the rubrics. Very clear. Because of what? We want to share the same goal. Contohnya ibaratnya macam kita bawa sebuah kapal kan daripada Kedah ha, contoh kan cerita Melayu lama daripada Kedah nak sampai ke Melaka naik naik kapal kita nak bawa semua anak-anak kapal kita sampai ke Melaka dengan selamat. Tapi nak sampai ke Melaka dengan selamat should we share the same outcome? Yes. Should we share the same approach? Yes. Should we should, should we share the same rubric? Yes. Kan? Okay. Jadi That's the reason why. That's the reason why kita kena kita kena kita kena bijak di situ. Alright, revisiting student learning times. Revisiting student learning times is very important. Kenapa? We are talking about the time spent. Okay? Tuan-tuan dan puan satu hari kita kerja berapa jam? Normal lah, normal, normal, kan? Kita memang kerja <laughs> Kita kadang-kadang kerja sampai banyak jam Tapi normalnya normal lah kita kerja normal manusia normal lah Biasanya kita kerja pukul 8 pagi kita clock in InsyaAllah pukul 8, 5 petang kita balik InsyaAllah InsyaAllah 5 petang kita, kita balik Sebab pukul 6 sampai pukul 10 malam tu adalah masa untuk kita bersama family, family betul? Alright Same with the students Pukul 8 dia pergi kelas Pukul 5 dia, nak, dia, nak, dia dah habis kelas Pukul 6 sampai pukul 10 tu agak-agak dia nak berleisure Dia nak buat something else Begitu juga Meaning that when we design our learnings, when we design our, our courses, we need to really look at the student learning time. Because of what? Because of? Dia macam kita juga manusia. Sebab itu kenapa UITM hanya benarkan untuk all the end membuat buat, buat, buat uh, assessment because of we are considering their student learning time. Kan? Okay? Bukan sebab saja-saja kita kata kita nak letak empat sebab, sebab this one is very popular punya apa uh, decision making not It's not about the property making because of we already counted, we already calculate. You bayangkan tuan-tuan dan puan 6 Enam kursus kali dengan 24. Eh kali dengan 4 dah 24 assignment. Kalau kita tak kawal assignment, I think that it can be more than 24. Jadi sebab tu kita kata we a very little okay kata we a very limited assessment we can we should come up with a very quality assessment but at the same time juga we need to control in terms of the student learning time because of what the formula of student learning time is very important very very simple face to face lecture official contact hours and guided learning hours plus face to face non face to face assessment plus student preparation time simple maksudnya you mengajar student prepare, student buat assessment. That SLT is all about. Alright. Student you mengajar, um, student you buat uh, activity and dia buat assessment. Sebab itu saya katakan bahawa tuan-tuan dan puan bila kita buat SLT we are not only focus on this on the apa on the face to face lecture we should include with the assessment supaya 120 itu ada teaching ada learning, ada assessment and 120 for example is 120 solid. Okay, bukannya 120 plus another portion of time spent. So, ianya tidak boleh berlaku sebegitu. Alright, so that's the reason why we need to revisit our SLT. And now currently, we are in ODL. Most of us conduct our teaching differently. So, we need to do some kind of adjustment in terms of our SLT. Kan? Okay? Jadi, Dekat sini saya minta tuan-tuan dan perempuan Try to revisit your SLT Try to make sure that the SLT is appropriate Dengan keadaan sedia ada um, I like to read from uh, Dr. Maf, uh, PM Dr. Maf Dr. Maf, hi Dr. Maf Summative and summative assessment address the strength of the student. Some are good at summative while other in the formative. This having both in the course is fair both group of students. Alright, so itu uh, sedikit pandangan daripada PM Dr. Maaf. Thank you so much. Alright. Okay. Structured assessment mechanism. Tuan-tuan dan perempuan, saja saya nak buat tuan-tuan dan perempuan melihat kepada apa yang berlaku pada semester sudah. Alright, there are lots of issue happen and we need to overcome this issue. I believe that most of the lecturers and students in the same condition we are burn out. Betul tak? Kan? Okay. Betul. That's the reason why we need to find there is a need to uh, to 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 have a balancing act between students and lecturer by knowing their role and responsibility. That's the one way. So apa yang dilakukan oleh um, oleh BPPA adalah we need to come up come up with a structured assessment mechanism to make sure that this mechanism will helps the teachers and students to manage and monitor student assessment progress and feedback and allow the interactions and communication between lecturer and students. So, these are the structure uh, assessment mechanism yang telah pun saya bentangkan di town hall uh, minggu lepas. Okay. Okay. These are the structure assessment mechanism. For this semester, we need to structure our assessment approach because of we want to put a kind of a balancing act. So, kalau tengok pada semester ini tuan-tuan dan puan-puan, kita ada tiga ada empat blok. Okey, ada empat blok. Okey, tiga blok adalah tiga blok kuliah. Blok yang keempat adalah minggu penilaian akhir dan juga peperiksaan akhir. Alright? So, kalau blok yang pertama, blok yang kedua, blok ketiga adalah teaching and learning processes termasuk dengan assessment. Blok yang keempat adalah minggu penilaian akhir. And for your information, alright? For your information, kita ada tiga kali cuti cuti pertengahan semester, cuti khas perayaan dan juga cuti ulang kaji. Okay, alright. Now I divide the structured assessment mechanism into two part. Satu part untuk pensyarah, satu part untuk pelajar. Both of them have their role and responsibility. Okay, part pensyarah mudah. Yang ini kita akan buat pada minggu yang pertama. Menjelaskan hasil pembelajaran khusus, memperincikan spesifikasi tugasan dan permakahan, menjelaskan tempoh tugasan dan apa yang kita nak adalah satu atau dua tugasan telah dihantar oleh pelajar mengikut tarikh dan masa yang bersesuaian. Maksudnya pada blok yang pertama, sekiranya asesmen you ada empat, dua daripadanya telah siap pada blok yang pertama. Sekiranya asesmen you ada tiga, satu daripadanya dah selesai pada blok yang pertama atau you boleh gunakan range di antara 20 hingga 50% markah telah selesai pada blok yang pertama. So meaning that on the first block, kita dah selesai beberapa tugasan. Sebab apa? Sebab kita dapati pada semester lepas, banyak juga kes yang meletakkan assessment tu di hujung-hujungnya. Kadang-kadang pesara tu bagi awal, pelajar tu submit hujung-hujung. Ya, yeah, jadi kita nak the first block kita dah kita dah selesai macam saya katakan -kata tadi 2 1 atau 20 hingga 50% markah yang telah diberikan apa tugas pelajar dia kena faham hasil penjelajahan kursus okey dia kena tahu scheme of work dia kena jelas dengan kaedah penilaian dia kena lengkapkan tugasan okey sebab apa sebab pada blok yang kedua dia dah cuti pada blok yang kedua macam saya katakan -kata tadi semua pensyarah akan muat naik markah di dalam sistem IRS pada minggu ke-7 hingga minggu ke-9 Yang ini kita akan buat monitoring check Jadi minggu ke-7 hingga minggu ke-9 Kita akan benarkan pensyarah-pensyarah untuk masukkan markah yang kita kata 1 atau 2 bilangan khusus Atau sorry 1 atau 2 bilangan tugasan Atau 20 hingga 50%, 50% Kita minta pensyarah-pensyarah untuk masukkan di dalam sistem IRS pada minggu ke-7 hingga minggu ke-9. Tuan-tuan ada masa yang agak banyak jugalah. Okay. Sebab apa saya minta tuan-tuan masuk? Sebab saya nak kurangkan ralat kesalahan dan dengan memasukkan markah tersebut, tuan-tuan dan perempuan boleh memberikan jumlah markah tertentu kepada pelajar berserta maklum balas pada minggu yang ke-10. Okay. Dan baki tugasan pensyarah-pensyarah boleh berikan pada pelajar pada minggu ke-8 sampai minggu ke-17 untuk ODL tuan-tuan dan puan-puan baki tugasan tu tuan-tuan dan puan-puan boleh melangkaui minggu yang ke-14. Tak ada masalah untuk ODL. Kita benarkan. Okey. Jadi apa yang pelajar-pelajar kena buat? Pensyarah dah bekerja keras marking dan sebagainya, pelajar-pelajar kena terima maklum balas, kena buat penambahbaikan, buat lebihan tugasan dan tambah baik keupayaan diri. Pada ketiga, kita tak ada apa-apa, kita akan buat apa-apa because of lebihan tugasan tersebut akan kita extend sampai minggu yang ke 17. Jadi blok yang ketiga tu is more to more uh, ada minggu tu is more towards on uh, refining and developing ataupun do the interventions. Kemudian kita ada cuti dan kita ada tiga minggu itu adalah minggu peperiksaan akhir ataupun minggu penilaian akhir yang boleh digunakan oleh pensyarah-pensyarah. Tuan-tuan dan puan untuk blok yang keempat kita cuma ada 17 hari sahaja pada semester hadapan Jadi Sebab tu saya kata We need to Allocate and distribute On how we want to Assess our students To give the feedback And also to students Also need to uh, They are required To complete their, their tugasan Mengikut kepada Tempoh yang diberikan Dan Untuk uh, Structured Assessment mechanism ni Ianya tidak terpakai Bagi kursus Yang lulus gagal Ataupun kursus Yang mempunyai penilaian 100% yang ini kita kecualikan Contohnya lah You buat final year project Kan dia tak ada makan continuous kan Contoh lah kan? Yang hantar submit Yang hantar schedule submit Pada hujung semester Yang itu tak perlu Tak perlu pakai yang ini Yang itu you boleh bagi uh, Feedback secara berterusan Saja lah Ataupun you pergi internship Kan Internship tu kan Hujung-hujung je -hujung baru tahu kan Jadi uh, yang itu Tak perlu terlibat dengan perkara ni Yang ini kita katakan Kod-kod yang Mempunyai continuous assessment Ataupun final assessment Or final examination Alright <coughs> Jadi tuan-tuan dan perempuan The needs of balancing x juga Memerlukan tuan-tuan dan perempuan Untuk update cost information di AIMS Ataupun SIM jika perlu Please update Update Jika perlu Get approval Check cost information and parameter And communicate with your Uh, kalau misalnya kata you ada LIC ataupun you ada team teaching uh, team uh, team teaching please communicate with them Memang tuan-tuan dan perempuan, kita update, kita dapat approve, kita buat check parameter tapi kalau kita tak communicate, semua orang tak tahu. Sebab apa? Sebab khusus tu sebenarnya kalau you RP, you je layan tahu. Jadi you have to communicate sekiranya ada perubahan walaupun little amendment. You need to update with your NIC ataupun punya team teach supaya mereka tahu bahawa ada pengemas telah pun berlaku. Okay? Alright. So what next? And yes, kita faham dalam keadaan kita berhadapan dengan ODL ini, cheating and plagiarism is always an issue, a rising issue sebenarnya. Sebab tu saya suka bila Dr. Sharifah Muzia kata apa? Integrating, in, in, integrity is a doing the right thing even when no one is watching. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan, memang kalau tanya pada saya, untuk sekarang ada tak cara nak avoid pelajar-pelajar kita untuk tidak meniru. Cara yang pertama adalah they need to understand the academic misconduct lah. Betul tak? Maksudnya apa perkara yang boleh buat, apa perkara yang tak boleh buat dan kita sebenarnya dah sediakan academic integrity pledge. Kan yang mana pelajar-pelajar kita letakkan dalam sistem UFuture, student need to read the academic pledge, tick dan baru boleh enter the course supaya apa supaya pelajar-pelajar faham peranan mereka sebagai seorang pelajar. Dr. Samsul, ada tak sophisticated teknologi that, that, we can assess um, this a kind of cheating? Ada, tapi if we much, kalau kita depending on the system, macam kita kata tadi, kita nak nak embedding model of adab, so inilah Kaedahnya So maksudnya kita perlu teach a good habit with our students dan untuk maklumat tuan-tuan dan puan-puan juga, we have our academic integrity pros, uh, procedure and processes yang mana tuan-tuan dan puan-puan boleh gunakan saluran yang betul. Contohnya, jika didapati pelajar-pelajar itu melakukan kesilapan, kita ada jawatan kuasa tata, -tata tip, kita ada prosedur, kita ada kaedah-kaedah yang boleh digunakan pakai. Tapi kena ingat tuan-tuan dan puan-puan, apabila kita mengenakan hukuman atau menjatuhkan hukuman kepada pelajar-pelajar, yang pertama adakah memang kita betul-betul nak penalize the students ataupun kita nak mendidik pelajar-pelajar tersebut. So we need to have a kata apa? orang kata apa, uh, orang kata apa? Uh, sedikit orang kata apa wisdom dekat sini eh? uh, mungkin kalau kita nampak pelajar-pelajar tu melakukan peniruan di peringkat khusus mungkin kita dah nampak benda tu berlaku please advise them please do something alright sebab untuk maklumat tuan-tuan dan puan-puan pelaporan berkaitan dengan tata tertib yang sampai ke jawatan kuasa penilaian akademik adalah laporan yang dihantar kepada kami sahaja. Walaupun kami tak banyak penyara kata, banyaknya cheating issue, plagiarism issue, tapi kalau laporan tu tak sampai ke tangan BPPA, nothing we can do because of what? Because of, uh, saya yakin setiap fakulti dalam kampus mempunyai mekanisme untuk overcome this issue dan saya saya yakin most of uh, yang yang bawa masuk ke dalam JKIPA hanyalah isu-isu yang memang tidak dapat diselamatkan. Kan? Jadi misal kata kalau kita lihat perkara ini berlaku, didiklah pelajar-pelajar kita, nasihatlah mereka kalau misal kata dah tak ada jalan lain dan gunakanlah proses yang sebetulnya dan kita boleh jatuhkan uh, keputusan yang tepat kepada pelajar tersebut. And we also have our turning in system uh, to, to check whether uh, uh, the students are uh, to, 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 to see the similarity index and even though um, We are even though we are um, currently proposing to purchase a new system, uh, original meaning that uh, kita bukan sahaja melihat kepada similarity, kita boleh melihat kepada originality dan kita juga boleh mendapatkan matrix untuk uh, melihat uh, skill set uh, penulisan pelajar pelajar. So we have the matrix uh, on the competency in terms of writing sebenarnya yang kita boleh lihat. So now we are submitting our document Hopefully uh, berjalan dengan lancar then we can use that software Dan kita boleh, me, dan kita boleh menggunakan software tersebut dengan lebih uh, Dan software tersebut boleh memberikan kita maklumat yang lebih comprehensive Then I think that um, I forgot to put here uh, I think that TeamCEP Now and currently They are doing um, e-proctored uh, uh, Online assessment through your future. Those yang mana attended uh, BPA uh, Town Hall, i think that you have uh, maybe dah tengok tools tersebut dan pada masa yang sama juga i think that there are lots of improvement uh, is going to be happen uh, untuk memastikan uh, cheating and plagiarism ini tidak berlaku sebab apa when we doing a holistic assessment alright yeah. ataupun bila kita lakukan penilaian-penilaian yang yang sedikit uh, berbeza ataupun sedikit alternatif yes we need to face all of this uh, apa issue and challenges okay Okay, ada soalan daripada YouTube. Perlukah kita ambil attendance pelajar setiap hari kuliah? Yang ini memang dalam kita punya peraturan. Jadi yang ini kita kenalah ambil. Alright. Tuan-tuan dan puan sebenarnya kalau kita pakai ufuture future, senang. Dia dah ambilkan untuk kita. Kan? Jadi, um, by the time dia dia masuk dekat live future, dia klik kita punya apa? Kita punya Google, kita punya link to the Google Maps ataupun Webex, attendance tu dah boleh automatic generated. So, um, kalau tanya pada saya yes kita kena ambil attendance sebab apa sebab apa syarat untuk pelajar-pelajar uh, mengikuti kursus adalah 80% kehadiran. Jadi ini syarat yang ada buat masa inilah. Jadi kita kena patuh patuh akur kepada syarat semasa lah. Okay. Alright. Okay promoting uh, hot. Alright. Um, yes saya suka juga melihat kepada uh, apa yang dikatakan oleh Prof Faizah Abdul Majid pada tahun yang lepas a learning model focus on the reflections during problem solving processes. Jadi kita dah cerita daripada awal kan maksudnya if you want to do the holistic assessment you need to make sure that you are promoting higher undertaking skills. We are not finding the right answer. We are looking is the best answer. Ada banyak perdebatan berkata uh, whether it's closed ataupun uh, open book examination which one is better. Jawapan saya mudah aja how good you design your questions. If you can design your questions yang betul-betul boleh menguji keupayaan pelajar-pelajar, no matter what, whether it close or open books, it will show the true performance of the students. Cuma bezanya, bila kita buat open book examinations, we will open up the space on how the students use their problem solving and reflecting to their personal context ataupun social cultural context. That's the important elements. Jadi itu yang kita katakan tadi bahawa it's a bit different on a minister close and open book because of the intention is different. But dia punya um, kata apa? Persamaan isu dia adalah, how can we design a good questions? That's a big question marks. You all boleh gunakan e portfolio, kita boleh gunakan case study and many more because of uh, I think that uh, promoting high order thinking skills. Yes, number one is the form of the assessment. But the most important part here is how can we design a good questions a good assignment dan kalau kita patah balik kepada framework yang kita yang asal tadi kalau kita faham yang tu i do believe that we can design our assessment with a real context okay that's the reason why we are looking towards on the sustainable assessment kan kita nak lihat bahawa the learning analytics For example, CDSL CQI at program and course level, how does it can translated into our research informed teaching and learning, and it can be sustainable because if we use all of this data for the sake uh, for for the improvement of our program and courses, how do we exploring our technology enhanced assessment? I tak saya tak saya saya tak nak bercerita tentang technology base. Kalau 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 saya bercerita tentang technology base, I am talking about the platform, but I talking about exploring technology enhanced assessment how can we enhance the assessment using technology maksudnya kita gunakan teknologi untuk support assessment kita jadi dia ada two different things base enhance so kalau tanya saya saya more towards on the enhance because of what because of through technology we can use a mastery learning tutors kita boleh buat conversation and we can have the still assessment with our students And the most important part ini adalah perkara yang saya rasa yang saya nak lihat apa akan berlaku pada masa akan datang. When we talk about the holistic assessment, the, holis, uh, the holistic assessment can be very adaptive, can be very personalised. Because of what the the adaptive assessment allow the administrator of the items that are targeted to the ability of level or traits of level for each assessors. So maksudnya. Satu hari nanti kemungkinan besar even though nowadays kita kami tengah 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 buat QBS yang mana uh, technical team daripada uh, PM Dr Suryani and team uh, begitu juga dengan daripada uh, BPPA kami sudah apa men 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 menjalankan uh, pelaksanaan QBS we are dreaming that satu hari nanti pensyarah dengan satu DSU pelajar-pelajar kita mesti katalah kalau ada 30 orang pelajar kita boleh menghasilkan soalan yang personalize terhadap ataupun very adaptive kepada pelajar masing-masing. So maksudnya mungkin kemungkinan pelajar itu akan dapat soalan yang berbeza-beza tetapi aras kesukarannya sama, GSU-nya sama dan juga dia punya penilaiannya sama cuma tinggal yang berbeza adalah soalan-soalan ni sahaja. So these are the things yang sedang sedang diusahakan oleh BPPA untuk melihat perkara tersebut. Alright. Saya so ada lagi sedikit masa lagi tapi insyaAllah saya yakin. And on the reflections, these are the second virtual town hall uh, key points yang saya cuba nak kongsikan dengan tuan-tuan dan perempuan bagi mereka yang tak berkesempatan. Alhamdulillah, you were so awesome because of kita bawa 10 pencerama. I think that tuntunan dah lebih kurang dah 12,000. Uh, 3,217 peserta berdaftar dan 170 pencerama QBS yang telah bersama-sama dengan town hall yang lepas. So I think that is a very... Uh, Um, saya kena ucapkan terima kasih kepada warga yang join uh, the, the virtual town hall, and also I would like to thank to BHA, BHAP, PUU, ISEP, UPO, College Pengajian Keculturan, Fakulti Pendidikan, Fakulti Muzik, and also CG Alternative Assessment e Portfolio making this happen. Because of what? Dalam second virtual town hall, there are four point yang kita dah highlight. Yang pertama adalah we are talking about the constructive alignment. The important to understand the program assessment blueprint cost assessment plan, promoting alternative assessment. We are talking about reducing final examination and also the QBS implementations, uh, academic integrity and honesty. And also we are talking about the structured assessment mechanism as, as, uh, as, I, as what I introduced before this. All right. And ini sedikit um, uh, apa, uh, dapatan yang kami dapat sepanjang. Sebenarnya ada banyak dapatan tapi saya saja nak kongsikan dengan tuan-tuan dan perempuan. It's a quite surprise because of 60% of uh, of the lecturers are doing their open implementation. That's the reason why ada banyak permintaan kepada BPPA untuk kami kendalikan bengkel uh, yang yang menjurus kepada book test untuk membantu pesara-pesara Insya Allah untuk warga UITM, uh, We are look forward uh, kita kami sedang merancang perkara tersebut. Ada juga 9300 yang nak. Not aware about the OQ policy I think that the policy is there It's called for, for quite sometimes Dan saya diberitahu di oleh Dr. Ritaudin There are more coming Pelajar-pelajar uh, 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 With uh, uh, Pelajar-pelajar OQ ini And I think that we should uh, uh, Aware about this Kita <coughs> perlu meraihkan mereka Okay Then uh, I think that 60% Of the <coughs> warga UIKM also Use U-Future for teaching Learning and assessment And, and, and I think that is, This number will be Growing up, that's master okay. What next? All right. So what next? So currently, um, we are really working on the SDG because of we understand that the SDG, uh, is something that we are looking towards now. Um, we are looking at the impacts uh, to the UITM curriculums. Then kami sedang had uh, the implementation of learning and assessment for the SDG throughout the. Uh, educational sustainable development uh, design dan kita lihat uh, di dalam SDG there are about 30% of the criteria contributes to the uh, contribute from the curriculum implementations and what we do now here is to start to revisit uh, to remap our MKR 2.0 with the 17 SDG and uh, realigning the skill set and also we try uh, now currently we have the roadmap and also the action plan uh, to develop uh, our SDG assessment tools for UITM. Okay. So um, again, um, uh, apa yang saya nak tunjukkan di sini adalah these are the framework of the SDG assessment tools. Now we are developing the tools. Um, these are the pathway. Dan uh, kalau kita lihat dekat sini ada four phase, ada three phases. But the phase number one is already completed. Uh, we get uh, the data. And the second phase we are we are looking on the implementation and the third phase kita akan tengok the impact and the sustainability and we will measure all of this uh, in our curriculum. Okay, so these are the uh, the the sharings. Uh, I I like uh, what the prof Sohaimi mentioned here. It's all about putting everything in the system within the capacity. Jadi apa yang kita dapat lihat di sini adalah these are the measuring impact of the SDG. So we do the realignment uh, on the SDG competency and also the MKF 2.0 in which we can embed this strategy in our courses and program okay uh, and by having that meaning that maksudnya kita tahulah bahawa kalau kita nak buat benda ni I think that these are the things yang akan bantu pesara-pesara to, to design their activity to design their assessment okay and kalau kita lihat juga dekat situ Uh, HDS tu uh, we are talking about the human development skills kalau kita lihat banyak eh, selain daripada thinking process kita lihat juga ada banyak yang berkaitan dengan uh, human development skills yang boleh dibangunkan and we also uh, look at orang um, kata apa the ha, look at the the skill set yang ada pada uh, SDG ni kita kita, kita yakin bahawa This is something that very align with what we are doing now. Dan saya yakin kebanyakan pesarah-pesarah dah pun melakukan perkara tersebut. Okay. Prof, lebih kurang dua minit lagi. Okay, dah nak habis dah sebenarnya. Alright. Alright, Rosalyn eh. Content of today webinar remind me a lot of my degree tassel course back in 2004 and 2008. Alright. Okay. Um, These are the SDG implementation program level. So, ada 61% and we also... Do some kind of survey on the awareness, but not bad. Your ITM, your You are very good enough because of three point five six aware about the uh about the SDG, and uh, three point two two uh, aware about the impact of SDG through research innovation project and initiative. Okay, so um for all lecturers, okay, as I mentioned, um if you want to talk about the holistic assessment, please we need to understand the ecosystem, the holistic ecosystem. kalau pesara-pesara perlukan maklumat, you can visit our uh, website BBPA, you can go to our YouTube channels and we also have our communication channels to Telegram and so far dah lebih kurang dalam almost 1k subscribers and this channel is a two-way interaction channels. So, tuan-tuan dan perempuan boleh berikan pandangan dan maklum balas di situ. Alright. And with that, I think thank you. So, Alhamdulillah saya Selesai uh, memberikan sedikit perkongsian saya berkaitan dengan hal ini So thank you so much So mungkin ada soalan Thank you Prof uh, saya bacakan soalan eh. uh, Antaranya uh, Salam T.S. Wattar Adakah cadangan bagaimana cara terbaik untuk pastikan pelajar Memang menghantar kertas jawapan yang sebenar-benarnya Dijawab sendiri dan bukannya disediakan oleh orang lain Ini melibatkan peperiksaan secara ODL Betul Time Time frame So maksudnya kita perlu bijak Uh, kata apa uh, Memberikan masa yang munasabah lah. So there are some cases uh, Bertanya kepada saya Dr. Syam Saya nak buat uh, Final test Final test saya Cuma MCQ Ada 40% markah So Can I do it Within 2 hours Tak boleh lah Kan Kalau kita lihat Contohnya kalau MCQ Satu soalan Satu minit je sebenarnya Alright, kalau satu minit sebenarnya 40 minit je dia, dia boleh jawab. Dan kita bagi dia lebih kurang 20 minit, satu jam lah kita buat. But again, kalau kita tam, kalau kita lihat isu connectivity dan sebagainya, so mungkin kita boleh make, make an assumption, mungkin kita boleh bagi sedikit extra masa tapi bukanlah terlalu banyak atau terlalu, terlalu banyak masa diberikan. So we need to be very uh, mindful in terms of giving a time, uh, time frame with the student lah. Time is very important. Oke, okay, uh, soalan kedua daripada YouTube printing. Uh, Salam Prof, boleh berikan contoh point 4 assessment beyond classroom. Macam mana nak assess? Assessment beyond classroom meaning that, uh, apa yang kita buat adalah selain daripada melihat kepada konteks pembelajaran ataupun konteks syllabus. This is very good if the lecturer can relate with the social context supaya ataupun supaya pelajar-pelajar dapat memahami bahawa ilmu yang digunakan bukan hanya terletak pada kelas mereka tetapi boleh diaplikasikan atau boleh dihubungkaitkan dengan dengan apa, dengan kata apa situasi-situasi semasa. So that's just the reason why we need to come up with a real problems, a real thing. Jadi sebab itu saya sangat yakin um, kalau kita boleh relate perkara tersebut, meaning that pemikiran pelajar-pelajar kita bukan terhad dalam konteks classroom itu saja tetapi ianya boleh menjangkaui ataupun boleh melebihi daripada itu. But to create a very good uh, questions ataupun to create a very good assignment that address real problems required a lot of orang kata apa? Uh, effort by the lecturers. Okay. Uh, seterusnya soalan Encik Hamzah from Waybacks. Uh, I guess when people are actually asking for templates, because even though sometimes we think we have freedom to design the workflow, we are still bind with the yep. uh, SDG university and faculty curriculum, yep. with your outcome as more. Yep. That's why he guessed that uh, why lecturers are asking for templates. Yeah, correct. <laughs> <laughs> because of why they're asking for the template. But I think um, one good thing here is why not lecturers? all of us all right um, saya pun kadang-kadang macam tu juga tuan-tuan dan puan-puan um, try to understand better from the template so maksudnya dia yeah, tak ada template okay good ada template bagus untuk mudah cara tetapi kita nak faham yang lebih baik maksudnya memahami kenapa saya perlu buat perkara tersebut that yeah, it, itu it, spirit yang kita nak bawa contohnya tuan-tuan dan puan-puan uh, i'm quite surprised bila um, we have the policy and everything but ada persyarat-persyarat kita mungkin tak jelas ataupun tak faham bila tak jelas tak faham you should uh, use uh, the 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 communication platform dan jangan biarkan keadaan tak faham tu berlarutan itu itu maksud saya maksudnya desa dia kalau misalkan kita tak tahu kita tak faham jumpa dengan orang yang sepatutnya ask them and please understand me why insyaallah ada orang akan jawab instead of you berdiam diri dan tidak ada siapa-siapa yang Uh, maksudnya you video ni tak ada siapa nak nak jawab dan sampai sudah you tak tahu itu itu akan merugikan kita kan alright uh, ada juga yang memberikan feedback yang seronok sebelum ni pensyarah takut nak nak reveal rubrik ah, yeah. and then uh, sekarang dah prof kata okey then boleh oh, yeah, insyaallah kita yeah. uh, ada yang kata <laughs> you we can show them uh, freely lah after this All right. Yep. so there, ada juga feedback yes students should know what to aim for and how to achieve their targets okay i believe time is already uh, is up already yep. thank you associate professor technologies dr samsho Azlan mohammad for your valuable experiences and knowledge sharing on odl 4.0 holistic assessment we we gain a lot from this uh, sharing session Uh, we could say that assessment evaluation is very important, especially to us, academician. We should know the right and precise measurement and evaluation towards our student achievement, especially in what they will become a good insan or khalifah, based on adapt model. They have integrity. They can apply elsewhere. whatever things that they learn in the classroom. So we come to the end of today's webinar session. Thank you again to our speaker Dr. Shamshon Azlan and to all delegates uh, please uh, fill in the form of the attendance okay uh, in the link uh, <clears throat> and thank you for all delegates for your endless support in this CIDL webinar series. May all the knowledge and experiences will benefit us in managing and prepare our ODL inshallah. Ladies and gentlemen, we appreciate and welcome you again this evening at 3 p.m. for our next CIDL webinar session with another experienced speaker on board. Uh, the feedback and attendance link is provided, so, your valuable feedback is much appreciated for our future improvement. Thank you also to all delegates from the YouTube platform. We have hundreds uh, in the YouTube and also 100 plus in the Webex. InsyaAllah kita jumpa lagi hashtag kita jaga kita. Hashtag stay safe. I'm Dr. Muhammad Syarif Isak signing off. Assalamualaikum and salam sejahtera. Bye-bye. Waalaikumsalam. Uh, Bye-bye. Okay. Thank you, Dr. Thank you. Thank you all. Thank you, everyone. Right. Alhamdulillah.